Di tengah hutan yang dipenuhi cahaya keemasan pagi, seekor kancil cerdik berjalan gagah, tapi di balik kecerdikannya, kancil sering menggunakan akalnya untuk hal-hal nakal. Suatu hari mata kancil berbinar melihat kebun ketimun hijau yang ranum. Kancil menjilat bibirnya. Wah, pasti manis sekali. Di benak kancil, gambaran ketimun-ketimun segar berputar-putar. Aku harus ambil itu, tapi gimana caranya ya? Ia tersenyum licik, membayangkan dirinya menyelinap di balik rerimbunan. Dengan hati-hati, kancil menyusup ke kebun. Kaki kecilnya menginjak tanah gembur pelan-pelan. Ia menggigit satu ketimun, lalu memakannya dengan lahap. Enak, lebih enak dari daun muda, gumamnya. Esok harinya, kancil membawa keranjang anyaman dari ranting. Kali ini aku akan bawa banyak, pikirnya. Tak sadar bahwa petani mulai curiga. Petani berjalan di antara bedengan tanaman. Kok banyak ketimun hilang? Ia membelai daun yang patah, sementara lebah madu sibuk mengitari bunga yang masih utuh. Wajahnya khawatir. Saat matahari mulai turun, petani mengikat tali halus di antara tanaman. Semoga ini bisa menangkap si pencuri, bisiknya. Sinar jingga sore mempercantik kebun, seolah tak ada marah dalam niatnya. Krek! Kaki kancil tersangkut tali saat ia asyik memetik ketimun. Jantungnya berdebar kencang. Aduh, ini pasti perangkap petani. Kataknya di pohon mengorek-ngorek telinga, seolah menertawakannya. Kancil menarik-narik talinya, tapi semakin ditarik, semakin kencang. Keringat dingin mengalir di bulu lehernya. Kupu-kupu biru hinggap di telinganya, seolah berbisik, "Tenang, Kancil. Jadi kamu yang suka mencuri ketimunku?" Suara petani lembut. Kancil menunduk, telinganya merah padam. Di belakang petani, ketimun-ketimun tersisa bergoyang pelan, seperti mengangguk setuju. Hati Kancil sakit. Ia teringat ibu yang pernah bilang, "Jangan ambil milik orang lain, nak." Bayangan ketimun-ketimun yang ia curi sekarang terasa pahit di pikiran. "Maafkan aku, Pak. Aku cuma lapar." Suara Kancil bergetar. Petani mengelus kepala Kancil perlahan. Seekor capung merah hinggap di keranjang kosong menjadi saksi permintaan maafnya. "Kalau lapar boleh minta. Aku pasti kasih," ujar petani sambil mengulurkan dua ketimun segar. Matanya berbinar seperti matahari pagi hangat dan tanpa dendam. "Kancil janji tak akan mencuri lagi." Ia mengangkat kaki depan seperti bersumpah. Petani tersenyum, sementara burung gereja di pohon berkicau riang, seolah menyemangati niat baiknya. Petani mengisi keranjang Kancil dengan ketimun. "Ini untukmu. Lain kali, datanglah sebagai teman, bukan pencuri." Kancil mengangguk, hidungnya bergetar haru. Kancil berjalan lambat melewati semak berbunga. Keranjang ketimun di mulutnya terasa berat oleh rasa bersalah. Tupai di dahan atas menggeleng-gelengkan kepala, tapi Kancil tak peduli. Di tepi sungai jernih, Kancil membagi ketimun pada kura-kura dan kelinci. "Ini hadiah dari petani baik hati," katanya bangga. Matahari memantul di air, membuat sayap capung berkilau seperti kaca. Kancil dan Tupai memetik buah beri merah di semak. "Lebih enak makanan yang dicari sendiri, kan?" kata Kancil sambil tersenyum. Kupu-kupu oranye menari-nari di sekitar mereka. Dengan ragu, Kancil mendekati petani yang sedang menyiram. "Boleh aku bantu, Pak?" Petani menoleh lalu tersenyum lebar. "Tentu, nak." Kancil membantu menyiangi rumput liar dengan cakar kecilnya. Petani mengajari cara mengikat tanaman. Lebah madu berputar-putar, seolah ikut senang melihat persahabatan baru ini. Mereka tertawa saat Kancil tak sengaja menyiram kaki petani. Sudah, kamu hebat sudah belajar," kata petani sambil mengusap keringat. Kebun bersinar hijau subur di bawah mentari. Kancil melompat-lompat di jalan setapak, bayangannya panjang di rumput keemasan. Kunang-kunang mulai menyala seperti bintang jatuh. Hari ini, ia pulang dengan hati ringan. Di sarangnya yang hangat, Kancil mendengkur pelan. Bulan purnama menyinari wajahnya yang tenang. Mimpi indah tentang kebun subur, dan tawa petani menghias tidurnya. Fajar menyingsing dengan kabut perak. Kancil menghirup udara segar, siap membantu siapa saja hari ini. Embun di daun seperti permata kecil yang tersenyum padanya. Kancil tersenyum lega. Ternyata lebih indah berbuat baik daripada mencuri. Di kejauhan, petani melambai dari kebun mereka yang kini semakin hijau. Hatinya hangat seperti mentari pagi. Pesan moral: jangan mencuri. Mengambil milik orang lain tanpa izin adalah perbuatan yang salah. Hiduplah dengan jujur, maka kita akan disukai banyak teman.